Hello, hello, sogo khazani takute bukuk songrono somung channel tini ke tui phaijau ka jinga bai kuisa bahan songai sana hanai phaiding kan video pai sang norok nai tong ni ke norok nugui manana ang bahai ke songai sa ke nahadi yango kuisa bukur khugui tubo kha bazaro no borok krage rohliya abon bage nogo no bokrok khibui buburok khibui poriskar ke krage nagranai thirok bebang no khibui no kaham kai suwi poriskar ke naganai krage yango ang jinga bai songi sana hanai jinga bo sirigui nabai khe ekdom jinga kli kli kaham kaham songkhai ni lop samunai jat abon bagai ekdom kaham kaham jinga no bango ba haike helebui nakha kisa loksi loksi kaina helebka karon jinga geleoi thanai abon bagai ke jinga no bang poriskar kai sui nakha tai kuisa bahano bo kaham kai sui nakha poriskar kai norok nangkhai baksa angke kuisa suya oi songi sabo norok nangkhai ama haike pano songi sai mano ge angkhai poriskar kai sui nakha jinga no bo tai kuisa no bo tabo songnani bagai ready ingkha yango ang karayo thokisa ruinai risum hasing mosok thang pias huljang no rui rekha ge norok no thok rema bo funuk jagliya ang thokom no rekha ke obono tabo kaham kai kolei je obbotui tongma no furanai saksi saksi kai bono yoknai mosorok no pias rok hasing risum rok no nahadi kolmang saksi saksi ingkha ang tabo hor medium khlai rekha karon hor kobang ke khamai thanai sengko jorao som rinai tabo ek chamus rui ang kisa ta kisa ri rekha som gabono tabo som bai bo haino hai mix khaipinai som bai sagang sagang mix khai rekha ang kai dati no moji ui thango tabon bagi som puila rui tabo koli tongranai ampore sate ek chamus rekha sate ek chamus mane yagulo jira powder bo rekha ampore tabo khai kashmiri mosoguri kisari rekha amon pore engkai doina powder bo kisari rekha kai jotono ruinai tabo mix khainai kashmiri mosoguri mani bagai engke nahadi mui ksak ngei rong naithok ngei thangota angkai boto yogya kashmiri mosoguri yogya sudo color khayo tangkai ang tabo kuisa no puila regranai kuisa bahano ruinai kisa hor medium khai no bono kholobo kolo khlai nagranai ta abo haike no nahadi kaham ka ang kolinanai mix khai mosla bai ingke bono srapsa kholoboi khai tonai kholobo kolo khainai ta ke norobo haike ang haike kuisa bahano norok jinga rok bai chada sa norok comment khai sidiano ang khai sao thokjago kuisa no phanto rok bai thogo denta kra rok bai thogo ga haya kai pias bai simi bo thogo ta kuisa jinga baba sung thogo norok jodi no jinga bai saya khong kai sai nai di aba haike no kol bai ang bono kaham kai kholoboi nai kholobo kolo khaimani yagulo angkai botui ran khanggang kai ang jinga ri rekha tabo khangkai jinga bo lopsa munai ke jinga ni bo botui nongkhornai tabo kaham kai jinga bai kuisa no bo taisa mix khaigrenai kuisa bo ekdom local kuisa ba norom khaino muno ekdom khetoni ro manita abo kuisa ke abo haike no jinga bai nahadi mix khaina kha bono tabo kholobo kolo khaijao na jinga no bo ingke no tabo kholobi rekhai nahadi khulugui naikhe angkai buti kebangma tai jinga bo noromoi thangka ekdom jinga kli ni bagai dati no kecheboi noromoi thango tabo haike nahadi norok nugui tongkhana ekdom motoma jib ongui tongkha kothok khaiei angkhai kheno kuisa bahan rok no bo thokjago tai chana bo nango tambage hingai kuisa bahan chakha angkai sorigo thirok khawo abo norok jotono saimano aboni bagai ge nahadi abo haike no ang kholobo kolo khaike angke butui toran yang ang tui kutung kisari rui tabo tui kutung kisari rekha tui kutung ke yang buti bengke mix khai bono tabo kolei haino hai mufunai ko butui taisa randanai kuisa no bo taisa mufunai ta butui ri rekha engke kaisa koimung noroni thani norok jodi no ane channel o ketalangai tongkhangke nor ane channel no subscribe khai ridi tai an video no like ridi tai share khai di nong ni friends tai family rok no noroni hamjamang belaino nango asuk no hambai nahade abo haike no butui ran kha ekdom gonong thangka ke tabo tikhlai sinai tikhlai hor op khai ta 15 minute bono muino rest khai tonai engke nahadi thandama yagulongka ang kaisa plate na kha norok nang khoksai phunukana ekdom kothok ekdom moto mongui tongkha norok ni thani jodi na doina blai haike kasing mosla blai rok tongkhai redi
কানিয়া ওখাই গরৈনি বাগে আং রৈমালিয়া একদম গণক হাইনো সংকা নরক যদি জিঙ্গা বাই চাইনায় এখনকাই চাইনাই দি বেলাইনো কঠক নরক চাউই নাই দি নাহার বা হাইকে খক চাইনাকা নরক নুগুই তংখানা একদম কঠক ন ইনকাই অব নুংমা তো নাইথক ন হাইফান অবন সাইতে বো দাবাল থগো নরক চাইনাই দি জিঙ্গা বাই যদি চায়া খং উঙ্গই তংখাंखांखाय ইনকে তিনিনি বাগে সোंनां सितों नाहादि आं जिंगा बाय कुइसा संमानो नरक बुजि मांखाना गे नरक बाय हाइनो हाय ताइसा मालायनाय नेक्स्ट भिडिअ तिनिनि बागे सोंनां सितों हामबाय हाइनो हाय।